Siûdî tewna. Newlo ye destê Brîtanya di mewdû de gelekî heye û destê Amerîka jî tê de heye û Fransa jî tê de heye di vî mewdûyê anakî de. Û li ewel car ez va tiştê wilo dibêjim. Û fîşek teqand û baz da. Bi hezarî weşaneke min tenê bi hezarekî bi hezarî ha ne hemû weşanê min weşaneke tenê bi hezarê weke te ye ku te nikarîbû ti tesîrê bikî. Çar cara û pênc cara. Serok Abdullah Ocalan tanîn ew hevalê wan ew ewel car ez va tiştê wilo dibêjim û hukmê îdamê bi wat kir. Bes îdam ji merhelekê bû merheleke dîtirkê bû îdam fikir tenê destekî wî çûye ne wilo ye. Hevalê me yê Aldar Xelîl çima ne baz baz neda wî jî Ewropa û jin neanî û kezewa û na na û ma di wir de û li Rojava de û karê xwe berdewam kir û û bi destekî tenê. Mesela fikrî ewel şî gelek û dov rew hêdî hêdî ez hatim heta mesela serokatî ku me karîbû bi rengekî û bi alîkariya hevala ê ku li Li vê derê jî û ê ku li çiyê jî û ê hevalê herî resenî teban ê mezin û ewna em gihane merhelekê ku me karîbû em serokatiyê ji wê tecrîda çar sala derxin. Û min got wead ku ev nakê bimeşê û necahetê bînê wî wextê hana illa ku tirk bi xwe jî hel nebînin illa ku herine cem qundera wî. Illa ku herine cem qundera wî. Taban niha hûn gelek tişta dibînin, guftugoyê ku çê dibin û tesrîb û vî alî û vî alî û ino keza wê derkevê wê partiyekê çêkê û û ne di tecrîdê de ye. Tê bîra wexta ewel yek insan beriya du sal sê sala min ji we re got min got Serok Abdullah Ocalan ne tecrîdê de ye ha ji bo hûn zanibin. Û Tirk nikarin ebeden tiştekî jî bikin. Hemû tiştê min di cihê xwe de derketin wexta min got min digot wî wextî an na. Taban karê ku me ser serokatiyê kir bi rastî jî bi va hevalê me re ê ku me re alîkar bûn û ewna karekî pirî mezin bû. Û cihê xwe girt bi rengekî nayê baweriyê yanî hemû kesî serokatî ji bîra kiribû. Ez nabêjim me te ke ji bîra kiribûn ke fikir û ewna na, ke mesela şexsî û û zehmetbûn bû, muhamî wî nikarîbûn herine cemê malbata wî ne, keza û na, me wî ji wî cewê ku divê me derxist û me zanîbû heta kîşa qonaxê jî em karin. Taban hinek ehmeqê me yê islahiya jî ketine wê baweriya hanakê de û ji vê cejmî ta bawer kirin. Yanî me karek kir ino em Şerê bi taybet ser dijmin çêkin, kerê me ketine tê de. Musîbet di vir de bû. Heta me vê ca şerê wa kir û islahiya û vegerin û û weke ti dewar û derî li wa vekê û vê ca hemû jî pey hevdû dane govê ku derkevin ji çîkê we ne. Kuro dewar no vegerin, kuro dewar no mewdû newlo ye weke hûn çîk dikin û keza we ne heta me wa vegerand vê ca rihê me derket. Em dev ji me dev ji dijmin berda û şerê bi taybet berda ê dijmin re wa na û em ketine bi şerê bi taybet bi islahiyê xwe re û dewarê xwe re. Heqîqeten jî wilo bû. Ez ê niha vîdeoke biçûçik dima wa meyzêna rengê guhartina axiftinê ser serok çilo çêbûn ha ji bo hûn zanibin. السيد عبد الله اوجلان في السجن منذ ربع قرن تقريبا. أوه من امتى صار من عام 2000 صرتوا تقولوا في تركيا السيد من حوالي سنه من حوالي لانه سنة. لانه كان اصبح من حوالي سنه تبي وقت ما او كار دكر بكل فخر از دبيجم ها از بعد ان كان قاتلا من كر افتشيها حموي مغتصب النساء وفجاه اصبح السيد بكل فخر وين عجبني كاري مراجعه بكي سجلات وانا وزانبي متشكريه ولا متشنكريه بكل فخر از دبيجم اري مكر من امتى صار من عام 2000 صرتوا تقولوا في تركيا والله السيد من حوالي سنه من حوالي لانه سنة. لانه كان اصبح الزعيم في التلفزيونات التركيه صح؟ صحيح. طيب من منذ سنه عادي هذه الجمله اصبحت بعد ان كان قاتل الاطفال ومغتصب النساء وفجاه اصبح السيد الزعيم صحيح جميل تفضل لهذا السبب محاضر إمرل تحديدا التي أشرتم إليها محاضر النواب الأكراد التي تم تسريبه إلى الإعلام خلال الآونة الأخيرة أعتقد أن فيها خارطة الطريق لما سيحصل. قبيل قليل أشرت أن الحكومة التركية تقول أنه لا يوجد هناك اتفاق ولا يوجد هناك أي تنازلات، لكن. الناظر والقارئ لكلام عبد الله أوجلان يدرك ثلاث حقائق. الحقيقة الأولى أن الحكومة التركية كانت على اتصال دائم مع عبد الله أوجلان خلال السنوات الماضية بشكل دائم ومستمر، وأن هناك نقاشات وحوارات أجريت ليس فقط مع عبد الله أوجلان، مع 6 من رفاقه المسجونين معه، وليس في سجن انفرادي في الوقت الراهن في الجزيرة، بمعنى أنه يوجد هناك مجموعة من الرفاق والأصدقاء. Ev ne gotinê min bûn beriya niha. وانتقلوا. Ev ne gotinê min bûn beriya niha û min hemû ji we re kir û di wextekî de ku tecrîd ser Serok Abdullah Ocalan hebû kesekî nizanîbû çi çêdibe ya sax e ya miriye ya ne ya na û gelek îşaet derketin digot neka digot hevalê wî bûn ha digot belkî mirî bê jî û tirka veşartibê ser me ne wilo ye. Kî tê bîra wî nakê cem Kemal Bekor wexta ez derketim û ev gotinê hanakê kamil gotin û min got ne di hepsê de ye. Xalî ha got ya tera malûmat ji tirka gihane min Hingî malûmat ji tirka gihane min an cihdekî şexsî bû û li di riya malbatna hineke dî Tirkiyê re bû ku wa neqil dikirin cihekî heta bi cihekî çima. Yan ez mîtê tirka me ewlo ye û tirk ji min re digihêndin malûmata wewna û ya ima tiştek heye ku min cihdeke şexsî bû û el dûv meselê digereha min bi sala ye û min tişt bi tişta ve girê didan heta ez gihama wê qenaetê. An sutfê bû. Ew hemû sutfê bûn yanî. Ew gotinê min digotin. Dibêjin belkî sutfê bin. Yanî partiya Tirka hemû kê wên ha çine cem nigê qundira Abdullah Ocalan û jêbirinê de emroka seyîdî hûn tu çi dixwazî. Partiya Tirka hemû ha. Nayê dem partî, partiya Tirka, partiya AK Partî û MHP û hemû kî ji wê çine cem qundira wî bêjinê de Emra te seyîdî tu çi dixwazî û me gihande vê merhela hana. Û gelek hene jî hûn zanin û min we'd da we min gote we ille ku tirk herin cem qundira wî nakê bisekinin. Min we'd da we vî tiştê hana. Ez ê careke di Tirkiye ji we re şirove kim xweşik. Wexta ez derketim min behsa îdama fikrî dikir û tinebûna partiyê û ev na hemû min di mehedan de ji vê merhela hana kê re. Mişkile nîne em ê tinekin û keza wana em karin 100 hizbî di Tirkiye çêkin. Û serokarê derkevê niha bî kul besata derkevê û ew nake partiyeke nû çêke di hundirûyê Tirkî de û esas û bingeh jê re heye bi hezarê eşxasan e ji bo hûn zanibin. Ev tiştê çê dibê ê ku zend dike ino wela hema wilo efewî çê dibê û keza û ewna na me textît jê re kiriye û çar pênc sal e jî ne ji niha de ye jî. Tevîn kir ji min. Û me haziriya vî tiştê hanakê hemûkî kiriye ku em bigihine vê merhela hanakê. Teban piştevaniya dewletê dinyayê jî gelek tê de heye. Dewra Brîtanya gelek gelek mezin e. We me qelam ser Brîtanya diho dîte û ne wilo ye. Destê Brîtanya di mewdû de gelekî heye û destê Amerîka jî tê de heye û Fransa jî tê de heye di vî mewdûyê hanakê de. Û li ewel car ez va tiştê wilo dibêjim. Û wefd daîmen cem serokatî ne û hemû tişt jî digiha. Ez were heqîqetê jî bêjim. Û ya di duwa jî tecawuba hevalê me yî ku li serê çiya ez tê me çavê wan e. We îro gotinê birêz Cemîl Bayik jî dîtin ne wilo ye. Û teban ev nakê ne wak jan wayê weke dibêje daxtê bêhtir li ser tirka dikî. Û teban ev herika diho beriya du roj sê roja jî çêbû û wela me leşger kişandin û keza wana. Evna ne ji tirka bi xwe re ye. Evna ji dewlet ne dîtirkê re ye. Ê ku digotina me wilo bikin em ê piştevaniya we kin, em ê bo re sekinin, em ê vê mişkilê henekê hemûkî çareser kin ewna. Ez dîsa jî ez ji we re dibêjim ne mana vê nake ev a hana wê çêbe yanî tirkî parçe nabê na. Ev tiştekî dî eleqeyê wê vê nake jê nîne. Weke em ser vê jî dişixulin kêr jî destê me de ye. Kêr jî destê me de ye û meqes destê me de ye ku em parçe jî bikin. Tevîn kir ji min. Ev tiştine gelek muhim in. Tirk tenazulatine gelek gelek mezin wê deynin. Niha me meyzên heta kengî wê meşê ez behsa vana kên ha haliyen nakim. Bes tenazulatin di Iraqê de û di Sûrî de jî û ser esasê wê nake hemû kê wê werî kirin. Û mecbûr in Tirk werin bi mafê Kurda qebûl bikin siwa in li Sûrî bê wille li Iraqê bê wille li Tirkî bê û çare ji wan re nîne. Ji bo hûn zanibin. Me Tirk xistine wê qonaxa teng de ku nema çara heye. Niha haliyen ka ji we re bêjim wê întîxebat çilo çêbin. Ê em destûrê bedil nakin bo re. Em alîkariya te nakin. Tê çilo xwe ji re şirênê ke Erdogan? Kî ye stîlam kê piştî Erdogan? Sual di vir de ye. Fe mifta kilîta Tirkî wana kî hemû jî me da hevdu ewna me xiste destê xwe de. Heqîqeta ji we re dibêjim. Kilîta Tirkî û lê nemeyzênin wela niha Tirk tehdîda didê û Tirk wilo dibêje wilo dibêje bes Tirka me kilîla Tirkî me hemûk û pirsgirêka wî ya siyasî û iqtîsadî hemûk jî mifte kete destê Serok Abdullah Ocalan de û bi taybet destê. Serok Abdullah Ocalan de ha. Mifte destî wî de ye. Ku vekê wê vekê, ku xirakê wê xirakî. Ji bo hûn xweşik zanibin. Meselê wella carna jê tesrîhat derdikevin demokratiyet û keza û biratî û ku niza çawa û keza û na taban em ne em ne xwînxwer in. Em ne insan ne bes ji bo şer em tenê bikin wa û na. Na. Bes hezarê cara jî mo ji we re gotiye sîlah bi nisbetî ji me re me rakir ku em dijmin bigihêne vê qonaxa xwe. Hedefa me ne sîlah tenê ye bes em kuştinê pê re bikin û ew ji me bikujê. Na. Hedefa me ku raşte sîlah 40 salî heta ku em bigihine vê merhela ku niha ku em tê de. Ino em tingika tengav bikin û em xwe ser wanakê ferd bikin û ne bi me bê hel nîne. Û meselê fikrî min ji we re got bi gelekî ji fîşeka qewîntirin bi hezarê cara. Û eye mekseb tibênê niha ji tirka. Sualeka niha birayê ezîz û hêja. Hevalê vê rêxistina hana kê ê bi sala kar dikin û ez ne hevalê we me. Ez ne hevalê we. Ez karekî dî dikim û li cihekî dî tirkê ferq û keze we na kar nefikirî dikim. Bes hûn ez ê pirsekê ji we kim. Ku we bawer dikir ku tirk rojekê îtîraf bes bi kurda tenê bikî. Min wela we kurd cem me hene. Bes sual e. We bawer dikir ino tirk rojekê bêje wela ez ê hinekî destûra xwe xeyrênim ez ê hinek mafê kurda ximetê de. Mustehîl bû. Di heyatê de jî. Newlo ye. Tayib niha çiqas tu hesêb bikê niha çiqas me kasib hatin. Niha tu siyasiyen û duweliyen tu hesêb bikê ne weke insanekî teremaş derdikevê û keza wa nake û dibê wela zevalê vê rêxistina ha me Ursiya û Satûmala mûlo kir û em fîşek teqandin û fîşeka min teqandî gelekî ji weşanê te muhimtir in. Ew li do ji min re û li eynen nefsa vê gotina ha kir. Got fîşekek teqandî min hêjaya hezar weşanê te. Min got weşaneke min ku fikrî ku ez serê dişonim û kar dikim û dinezilênim û milet di me fêhm kirin û ewna bi hezar gêrêlayê weke te bû û fîşek teqand û baz da. Bi hezarî weşaneke min tenê bi hezarekî bi hezarî ha ne hemû weşanê min weşaneke tenê bi hezarê weke te ye ku te nikarîbû ti tesîrê bikî û te baz da. Ez bêvî me nama min giha wî ne û xeyrî wî jî ê ku xwe gelekî qura dikin û qûna xwe pehm dikin. Fel vê derê Tiştê ku em siyasî migihanê de bi alîkariya hevalê me yî ku li çiya heta niha man û xitiyar bûn û kada wana kê em naxwin jî teban ji ber ku ew jî ê esas bûn wewna ne teremaşê bazdanî ê ku manî li wê derê û ê ku xitiyar bûn û emrê xwe li serê qedandin ewna keda wa ye. Ev ket heta ku em gihane vê merhela hene ke ku Tirkî îtîraf dike dibê Kurd nav me de hene û divê dibêje te Kurd lazim e pirsgirêka wan e ke were helkirin û em mewal qasî me siyasî yen û îqtîsadî yen û îctîmaî yen û ji hemû warî ve wana ke tengav kir û em gihand de merhelekê teban hemû hevdû dikemilênê bê sîlah çênedibû û bê karê siyasî jî çênedibû û bê karê heta îctîmaî jî çênedibû di nav hevdû de fe hevdû hemû kemiland. Fehevdû hemû kemiland ku em gihana vê qonaxa em tê de. Û ya di dûa ji bîra nekin ku însanek hebû 27 sala ji umrê xwe jî winda kir ku bigihê vê merhela ku niha em tê de. Heta welew axir sê çar sal ji umrê wî ya. Xwedê emrê wî dirêj bike em nizanin. Ev na tiştekî esasî ye. Wexta ez derdiketim beriya çar sala û min digot Kurdno bibine yek. Kurdno dev ji va nakûkiya û va meselê di neqebêna xwe de berdin û karê partiya û şerê hevdu û keza wana tara wê merhelek gê ma mecbûr in em bibine yek û ji ber ku em nebine yek wê heqê me ke Kurda winda bê. Û ev çar sala ez bi yekîtiyê dibakim. Bes hinek hene vê yekîtiyê naxwazin ji her du terefa. Çima? Ji ber ku jê re dibêjin murtezeq el fikriyê. Çilo murtezeqa murtezeqê fikir. Çetê fikir. Ev na ne çetê pera ne û no ji bo pera û meîşeta wî ew na na. Mutetefilin ser vî fikrê hana ku lazim e nakokî hebe ji ber ku ew karibê fikrê xwe bide pêş ji ber ku esasê fikrê wî bengeha fikrê wî ser çi ye ser parçebûna Kurda ye. Fe ew apûçiyê ku. 24 saete dev neavêjê Barzanî wê çi mewdû jê re habê ke fikiriyên wana tiştekî nizanê teremaşo derdikevê bes ji bo wî başûr xayîn kê û malbata Barzanî xayîn kê û partiyê dî xayîn kin û ew bêjê wella em tenê hene û fikirê me tenê heye û me dinya hemû xistiye bin destê xwe de na mamosta teremaş û nefsil weqit Barzaniyê hene ew jî dibînê ku Serok Mesûd nîzîkî Rojava dibe û nîzîkî hevdû dibin û pkk û textîta wa ye ev tiştê ku çêbû jî ja ji bo hûn zanibin ew na ji ber ku murtezeq fikiriye ser esasê parçebûna Kurda û ew nakê dijî bê wê nakê nikarê bi siyasetê biştexilê bijî û ew na fe ew na tidbînê ew jî hicûm dike kî daîmen Apûçiya û bar û yekîtiya Kurda û keza û ew na û fikrê Serok Abdullah Ocalan û ew ne ji ber ku murtezeq in. Ev her du teref jî, ji her du aliya. Ji her du aliya jî murtezeq in û murtezeqa fikirî ne. Û nikarin ji wê çika hanakê derkevê. Me hevalê me û hêce wê xwe bi xeyrî xwe mezin kî. Yanî tirra xwe dikê qûna xeyrî xwe de û mezin dikî. Weke dibêjin bi kurdî. Kuro te çi kiriye? Sual di vir de ye. Xeyrî te kir. Tu çima tirra xwe dikê qûna xeyrî xwe de? Bêje min ti kî yî? Nebêje min çi kir. Bêje min niha tu çi dikê û sibe tê çi kê? Bêje min niha tê tu çi dikê niha? Bes tu derdikevî û tu gotina dibêje min kir û min kir û min kir. Bêje min tu çi dikê û sibe tê çi kê? Ji min re ne muhim e min çi kir diho. Min çi got diho ez jî ke Selahedîn ji min re ne muhim e. Divê ez berdewam bikim siba wê çi çêbê bi min re. Û ez kar bikim serî. Min ji we re got careke dî Tirkê ev fikirê islahiya ez şerê wî nakê dikim. Min şolê min bi şexsiya te nîne. Bes wexta darek di qûnê de hebe ev muşkila te ye. Kî bêjî? Wexta weke bi erebî dibêjin lîfî û şokê tenxezo. Ev muşkila te ye. Tu dibînê di bin re bin re virt û virt û whatsappa û keza û ewna û 24 şata şerê min dikin û niza çawa û keza û got ez bi hemû tiştî zanim ala fikra ha ji bo hûn zanibin. Ê ku ka zanê ku Serok Abdullah Ocalan di hepsê de çi dixwar, tera zanê hûn çi jî dikin û ew nakê bes min ji erda we wera nekiriye. Ez bi we jî nafikirim. Hûn weke mêşekê ku tê piçikek gemar ser çakê tê min dike ez ji wilo jê re wilo dikim. Û ez berê xwe diguharim ez cihekî dîtir kî. Û heqîqet jî ez ji we re wilo dibêjim ha. Fe gelek tên ji min re gotin û çî ku ew neke ez we ji erda wê narajimê de. Ji ber ku belkî qîmetê we ji wê mêşê jî kêmtir bê. Ya ku tê ser çakê tên wilo disekinê we jê re eh wilo dikim. Belkî piçikek pîsatî pişt xwe bihêlî. Bi ewel şiştin diçê. Mezêna ev partiya hanakê û ev hereka hanakê bil esas ez ê ji we re tiştekî bêjim. Û min ji we re got ew hevalê wê me. Êm ez ne hevalê wê me heqîqet ez hevalê hemû partiyê Kurda me. Ez hevaliyê Yekîtiya Kurda me. Bes ez ê vanakê piçikekî sahî kim ji ber ku min hemû rêxistinê Kurda xwendine. Ê dibê wela nû dûrî hereka Kurdî bû na ez xwe dikime dûrî ez dûrî hereka Kurdî bûm. Ez zanim her partiyekê kî bû, çawa bû, çi bû, çend endamê wê bûn, çi kirine û çi girêdanê wê hebûn û çilo şeq jî lê bû. Bes ez min naxwazim, min nedixwest ez bikevime meselê partiya de û keza wana ke ji ber meşrûekî meztir ji vê nakê cem me heye û ez bikevime ser weşana de û ena kesê wilo kir û partiya Yekîtî wilo kir û Salih Gedo wilo kir û Nizakî wilo kir û Kemalê Axê wilo kir û Hemîdê Derwîş wilo kir û keza wana ez ji min re wext wextê min ji va tişta re nîne. Bes ez zanim hemû tiştî. Ê zan dikê. Di tarîxa PKK'ê de ku rabûyî belkî gelek hevalê wê nake tiştin hene ku tê de çêbû li serê çiyê wewna û nehatine heta belakirin di nav hevalê wa de ez zanim. Ji bo hûn zanibin. Û gelek nava jê ji we re ênim. Û ez ê gelek nava jî ji we re ênim û ez ê niha behsa nimûnana jî ji we re kim ne mişkile ye tê de. Mêzêne birayê ezîz tarîxa vê hereka hinekê de gelek xeletî çêbûn. Karê islahiyê hate kirin heta salê ku serok di hepsê de jî. Çar cara û pênc cara Serok Abdullah Ocalan tanîn ew hevalê wan e û ewel car ez va tiştê wilo dibêjim û hukmê îdamê bi wat kir. Bes îdam ji merhelekê bû merheleke dîtirkê bû îdam fikrî. Bû îdam fikrî wî wextê wena ji ber ku bilakes Abdullah Ocalan heta hevalê xwe ê ku xelatî dikirin û hukmê îdamê bi wat kir wa parast digona em ê fikr îdam fikrî çêkin em ne îdam. Fîzîkî yanî te fêm kir ji min. Feçet kir weke hogir Doktor Baran wexta diketina xelatiyê herî mezin de li çiya û keza û diketina karê islahiya wanekê watanî. Watanî cem xwe û dihişt diketina îtimê de li wê derê û perwerde dibûn şeş meha û sê meha, sê meh bûn û şeş meh bûn û keza wanakê we îade tehkîl dikir û digote wanakê careke dî tirkê herin karê xwe bikin. Û bi rastî çûn û karê xwe dikirin û gelek ji wana ke şehîd jî ketin ha, gelek ji wana şehîd ketin. Eynen ev ne di Rojava de jî çêbû. Hevalê me yê Rojava yê ku guhdar dikin zanin ez qesda min ser kê wezê nava jî bêjim. Gelek nefsa vî fikrê Serok Abdullah Ocalan da hevalê xwe, gelek hevalê wana kê tebiqandin. Yanî ew fikrê ino te islahiya bênê û tu wa islahiya perwerde bikê û careke Tirkê wênakê tehîl bikê û tu fursetê bidiyê de Ev na fikrê Serok Abdullah Ocalan bû. Di Rojava de hate tebqandin. Gelek hebûn ketina şaşîtiya de û te şaşîtiya herî mezin de di Rojava de. Di bîdayeta wê wana de hevala çi kir? Ew cemidandin, anîn, xistina îhtimê de, xistina perwerdê de û careke dî Tirkê vegeran û şehîd ketin. Û şehîd ketin. Niha navê ê sax ez geleka nabêjim çima ku ketina xeletiyê de wina kê ji bo ez teşhîrê jê re çênekim. Çima ez teşhîrê jê re çênekim birayê ezîz? Ji ber ku ew heval vegeraha û kete êtimê de û niha karekî gelekî mezin dike wa wina. Fa miho hevalê xwe nafedhînî. Û nabêje filan kes wilo bû û wela niha qaidekî mezin e wina ez nava nabêjim. Bes hûn karin li halê xwe jî zanin. Bes ez ê navekî tenê bêjim weke meselen Berêz Rêdûr Xelîl. Berêz Rêdûr Xelîl gelek mezin kir ji ber min îzin xwest ku ez vê nabêjim. Berêz Rêdûr Xelîl xeletiyeke gelek gelek mezin kir û ew nakî di roj ava de di roj ava de hate cemdandin. Wexta hate cemdandin careke dî kete îtimê de û vegera karê xwe bes şehîd neketiye heta niha jî mewcûd e û careke dî furset jê re û hevalekî herî hêja û û û bilind e jî niha di Rojava de. Bes ekî de cihê wî ne cihê berê bû ew nake tiştekî tebîî ye wina. Gelek şexsiyatê wilo hene di Rojava de û tiştê ku hevalê me di Rojava de ev nakirin Tiştê me wilo kirin û nav fikrê serokatiyê meşandin bi şiklekî gelekî xweşik û gelekî hêja û gelek ji wa hevalê ku ketine karê islahiya de û vegeran û ew xistine îtimê de û îdam fikrî danê de û careke dî tirkê wî îade tehîl kir weke dibêjin bi erebî û careke dî tirkê kete perwerdê de wewna gelek ji wanekê şehîd jî ketine hatira em suretê wa radikin gelek ji wanekê şehîd in. Niha emsal el-axir êdûr kete fex de nekete fex de elmuhim kete tê de ne wilo ye û niha hevalekî hêja ye û hevalekî wexta rêxistinê wî efû kir û derket û kete êtimê de û kete çîkê de min gote te min izin xwestiye heta ku ez navê wî nabêjim. Ez nehatime wî bişarênim bes hevalê me yê dîtir ke ez navê wan nabêjim. Çima? Eye însan hevalê te bê wexta xeletiyê bikê û vegerê li vê derê çênabe torê wî bifedhênî. Xelas. Yanî meselek heye heta di mesela Quranê de ev nakê heye. Ino yek bû beriya niha gelek pîs bû. Û cem pêxember bû wî wextî û di nav wa de munafiq bû gelek. Û rabû sehaba hatine cemê gote pêxember gote wana ke yekî gelek munafiq hebû û derew bû esasen û di nav me de bû û di wî wextî de dixwest min bikujê. Bêma mana ji iştexaliyê. Bes dûvre Xwedê Teala Wî hîdayet kir û niha misilmanekî gelekî baş e. Rabû û sehaba gotî digo ya Resûlullah ji me re bêje ev kî ye ew ne? Got na, wexta munafiq bû Xwedê wî nake strand û niha wexta bû misilman û mu'min ez ê wî taban di kitêbê tarîx de nav nake ha ez ê wî nake fedihênim ku Xwedê serî wî strand ez ê wî fedihênim. Û Xwedê Teala ji me re negot heta ku wî dilê wî paqij bû. Yanî heta yanî kenemûneyê ji vê nare. Fe hevalê me yî ku ketina riya xeletiyê de û ketina riya islahiya de û piştî wênekê mehkeme ji wan re çêbû û îdam fikrî pê hat û careke dî tirkê furset danê de û ewna ne ez ê werim wî na bifedhênim piştî wêne. Na. Ti carî ji evnakî nabî. Wexta. Ez derketime ji roja ewil de û heta niha ez ji we re dibêjim. Ez çi daw dikim? Ne ez daw dikim hevalê vê rêxistina hayê herî kevn ê sala notî û sala du hezara û ê raştibû sîlah û ê hevalê vê rêxistina ha bû kadro bû wî wextî û ê ku kar dikir ino careke dî vegerine kar. Ne ev e bengeha min ji roja ku ez derketimê heta niha. Bes pirseke niha ji hevala hemû ka û her ro ez dibêjim û ev e 4 sal e û ez dibêjim hevalê vê rêxistina hanakê herî kevn heta berî general jî. Heta berî general derkevê beriya çend rojekê û bêjê miletê Kurd û xortê Kurd a ê ku şer kiriye ê ku ketibû nav me de ê ku ka çi sebeb bê vegerine û lê berî wî nakê nem kî digot? Kî ber berî wê nakê û digot xwe bidine hevdu û careke dî vegerin û dor bû dora we niha û mecalê nedine islahiya ku ew piştî ku şoreş bi ser ket û em bûne tiştek mecalê nedine wî nakê ku ew xwe bidê pêş. We kedeke mezin kir ji roja roj de û we te'beke gelek mezin dît wê te'ba we bila bi erdê de neçe. Ne min ji we re digot berî general jî heqîqet jî ez bêjim ne wilo ye. Esasen li ser va tiştê ku min qedimandî ew tiştê henakê jî derket ji general û rêz û ihtiram teban ji general re û hevalê wî re ke hemû kar re jî bes bil esas me derxistibû ev tiştê hana û meselê fikirî ne teban ji bo hûn zanibin. Û hemû jî hevalê me li wê dirê cihê rêz û ihtiramê ne. Ne cihê teqdîsê ne û ne cihê uluhetê ne, cihê rêz û ihtiramê ne û keda wanekê nayê ji bîr kirin. Ez ê general bi xwe jî ji we re kime nemûne ji bo hûn xweşik zanibin. Xwedê ez li mamosta Aldar Xelîl jî mûn dikim ez ê wî jî kime nemûne. Ez wî jî mûn dikim bi rastî ez ji we re bêjim wa nake ez ê wî jî kime nemûne. Hevalê me yê Aldar Xelîl bi destekî tenê ye, destekî wî çûye ne wilo ye. Hevalê me yê Aldar Xelîl çima ne baz baz neda wî jî Ewropa û jin neanî û kezewa û na na û ma di wir de û li Rojava de û karê xwe berdewam kir û bi destekî tenê. Teyib. Hevalê general. Hûn bawer dikin belkî hûn legê wî nakê û laşê wî meyzênin belkî hûn cihekî bê cihê fîşekekê jî belkî nebînin an şaziyekî mesela. Û feqîr em hemû dibînin wexta dimeşê jî nigê wî nakê piçikekî wê wilo yanî giran e wewna ji şer bû birîndar bû keza wewna. Teyib çima wî dev ji kar neberda û neçû dernekete niha li ser televîzyona û li ser weşana wî xwe nekire meselen ew jî wela ez birîndar im û ez im û keza wewna û weke vayê dîtirkê ku ew dikin û berdewam kir û xwe da heta niha jî heyata wî di xetariyê wewna çima ji ber ku girêdaniya fikir. Girêdaniya fikir. Wexta insan diçe serê çiya son dixwî. Pênçend tişta son dixwî. Ez naxwazim vanakê keşif kim. Bes ya herî giring son da wînakê ino heta mirinê xwe dikê qurbanî ji fikir re û ji partiyê re û ji Kurdistanê re. Û di mebde'ê wayê esasî de di mebde'ê wayê esasî de ino nabê ebeden bizewcê an keza divê xwe ji bîra bikê vana. Tu wilo musteidî ji partiyê re ehlen we sehlen em te qebûl dikin. Tu wilo ne musteid bê jê re wewna vegere mala xwe ser çava tu ji me re nabî. Wexta te sond xwar te ahd xwend. Wexta te sond xwar te ahd xwend. Û wexta ku tu piştî sala jî tu wênakê bênê wênakê te ahd neqa sonda xwe bi erdê xist. Û dîsa jî weke min ji we re gotî di mebde'ê Serok Abdullah Ocalan de wewna heta ku te wilo jî kiribê dîsa furset didê te. Ku tu vegerê riya rast û keza û di karekî dîtir kê bikê feyde bidê partiyê wan e. Ne tu bikevê karê islahiya de û tu ser pişta xwîna şehîda vêca tu werê û tu xwe bikê berpirsyar û tu gotinê qelew ji xwe meztir bikê wan e na. Tiştekî dî jî ez ji we re bêjim cihê hemû tiştî divê cihê hemû kesî divê partiyê de weke berê nîne. Çilo yanî ez ê ji we re bêjim. Yanî berê tu xomêtanekî gelekî mezin bûyî û gelek di bin destê te de bûn û te kar dikir û ew na û te dev jê berda û tu çûyî tu zewicî û te sonda xwe li erdê xist ya ku te pê sond xwayî te sonda xwe li erdê xist. Wexta tu vegerî vê partiya hana kê navegerî ew komîtanê hana hat ji bo dizanibî. Û tu komîtan ne komîtanî jî li hemû cî tu vê jî tu vê jî zanibî. Ji ber ku tê vegerê hê sifir. Vegerê sifir, çilo tê vegerê sifir? Ji ber ku tê vegerê hê tê perwerde bê û careke dîtir kê tê bi eskerek dest pê kî. Te eskerekî adî. Û hêdî hêdî bi karê xwe yê nû re tê mezin bê û tê cih jî stênî. Wexta karê te pîroz bê û tu jêhatî bê û gelekî wewna tê xwe firt kê û tê xwe isbat kê û tê vegerê belkî ji berê jî meztir. Ez vê partiyê wilo nas dikim. Ne mana wê nake te çû te 20 sala li cihekî dîtir kê rûnişt û te têr xwar û te vexwar û te zewicî û zarokê te çêbûn û keza wewna û piştî 20 sala wela zê vegere hema wê dirê lazim e ew nefsa wî cî bê. Divê rêxistina de divê hereka de nîne ev tiştê ji bo tu serê xwe bavêjî. Û ev rêxistina hana ke gelekî muhim e divê tu xweşik jî zanibê nabêje te te çi kir. Te çi kir? Te sond xwar. Te bi xwe çûyî û te sond xwar û ez ê kim û heta ku ez werime kuştin jî jiyana min û heyata min hemûyî fîdakariyê vê fikra hana ye. Wexta tu jê derketî nebêje ez deyndarê wê me. Nebêje fikir an partî deyndarê te ye. Na ne deyndarê te ye. Te bi rêza xwe çûyî û keza wena û te sonda xwe jî li erdê xist. Na. Karê werê muhaseba tî jî bike, ev rêxistina hana kê ti deyndarê wê yî. Ev partiya hana, ev fikirê hana ti deyndarê wê yî. Fe ev mefhûmê islahiya ku ketî serê we de wena divê xwe şik hûn fêm bikin û ji serê xwe derxin jî. Qîmetê te bi ti çi niha dikê û tê siba çi kê. Qîmetê te ne te bi çi kiriye. Çima daîmen wexta yek derdikeve dibêje me spas mamosta wela te karekî gelek mezin kir û ew nake dibêje me de bes na tu îhana min dikî wexta tu ji min re dibê spas. Ez spasiya te qebûl nakim û ji min re ne lazim e jî. Spasiya xwe bi xeberîka xwe de ez wacibê xwe dikim. Bêje min karê te kêm e gerek e tu baştir wilo bikê. Qudratê te zêdetir wilo hene û nake wela ez bi hêvî bûm te zêdetirî wilo jî kir. Bana erê tu wela tu tiştine mezin dikê û keza wena bes dikarî zêdetirî wilo bikê dikarî bêhtir feydê bidê wana bê bêhtir kêfa min werê. Bes kes nikarê bêjê te ê ku di ber welatê xwe re bikê tu spasiya wî dikê. Wek keenu tu heqê min didê min. Yanî ez însanekî gelekî tema'a me ez bi rastî ji we re bêjim. Va wexta yek derkeve bêje min wela spas ji te re te ev şixul kiriye û te ev karî alîkarî kir û tu wilo dikê û tu alîkariya milet dikê û ewna ez dihesim ke eno heqê min didê min. Te re me hemû tişt ne pere ye. Birayê ezîz hemû tişt di heyatê de ne pere ye ebeden ha te fêm kir ji min. Heqê xwe dikarê bi gotinê jî bistênê. Yanî Selah derdiket ji bo ku alem lê guhdar bike wela bê wela Selah profesor e wela Selah fêm dike wela Selah jêhat ye wela Selah mamoste ye wexta ku ez vênakê bibim va elqaba wana ke hemûkî me'netum heqê xwe stand. Ez şehrîm û na alemê min nas kir û keze na ez ji wilo tematir im gelekî. Vê ji ber wilo ez ji we va tişta naxwazim. Ê bêje min spas bi rastî jî Ke'nu li mitxê, şeqamekê. Û ê bêje min wela ti ebqerî û ti niza çî na wela ez ne tiştek im wana kî. Ji ber ku gelek cem min heye zeydetirî wilo jî bidim. Ev ne meselê fikirî ne yanî. Ev meselê fikirî ne. Fekes dernekeve û bêje wela miletê Kurd deyndarê min e. An ev rêxistina ha an ev partiya ha bi şekil am ez behsa wê dikim. Ne bes mesela Apoçiya wana na heta Barzanî jî û êdî jî ê ku derkeve bê wela partiya filan partî û filan partî min jê re kir û keza wana kê me'neto miletê Kurd ji ber ku temsîla miletê Kurd dikin wana miletê Kurd deyndarê te ye miletê Kurd ne deyndarê te ye. Û evna tiştekî gelekî muhim e. Te neçûbana te sûndina xwaribana. Û kî ji te re gotiye tu herê sûnda xwe li erdê jî bixî. Hevalê me li xwarê hene bi destekî ne û ê bi çavekî ne û ê ku bi lingekî ne jî û hê jî karê xwe dikin ser sûnda xwe ne. Ser sûnda xwe ne. Wana hemû jî li xwarê ne û kes ew qebûl nekirin ji sûnda xwe werine xwarê û karîbûn ew jî werine Ewropa û karîbûn ew jî karê. Weke dibê îdarî bikin û werine vê derê bê wela min ez filan berpirsiyarî nas dikim û ez filan komîtanî nas dikim û ez û filan kes me çayê ya me bi hevdû re rûniştiye me vexwariye û ez û filan kes ev gotinê çewr in û vala ne û heqê wan nakê difirengin ez heqîqet ji wan re dibêjim ew ne. Bêjim tu çi dikê niha ev ya muhim e. Û fikrê fikra partiyê jî ser vî esasê hanaye. Ser vî esasê hanaye. Xwedê partî ji yekî re jî nabêje saeta te jî xweş. Û ne mecbûr e jê re bê saeta te xweş. Ji ber tu bi xwe çûyî û tu bi rîza xwe çûyî û te çû sond jî xwar. Te bi zorê birine? Na. Tu qane bûyî? Erê. Tu ji ber xwe çûyî te dîtin û ev fikra hana û ev rêxistina hana û ev partiya hana kê te dimesilênê û tu jê muqtenî tu çûyî te sond xwar. Ne wilo ye. Fen tu wêna neke deyndarê xwe. Û wexta ku tu derdikevî û tu ji milet re dibêjî û tu lo pîşan didê no tu xwediyê wê yî, tu wilo întîbaekî didî însana ino deyndarê te ye. Û fêm kir ji min. Yani tu wilo derdikevê ke ino deyndarê te ye û ev ya te tenê ye yani ya te tenê ye û tê himêz kê û keza û tê çê. Yani weke yek bû carekê bû gotin di civatekê de ez rûniştî bûm got ez berê kadro bûm min got ser çava got ez kadrokî gelekî mezin bûm min got gelekî baş e saeta te xweş got wela min bi sedê xorta jî şiyandine serê çiyê Min got karekî gelekî pîzo pîroz e wena. Bes min got pisman bes pirseke min heye ku zehmet nebê. Got çi ya? Min got çend zarokê te ne? Got wela 5 kurê min in û 4 keçê min in. Min got Xwedê waş te re bihêlê ya Rebî wena. Te yek ji wana kê şiyand? Wilo li ber xwe kir û ber xwe qurpand û neme zanîbû cewabî bidê di nav xwe qezlama wana kê de. Min got yek ji wana kê çû? Got na wela keza ji wê ku ez ê leflifê nima wina. Min got yê de ji te re dibêjim te yek ji zarokê te çû. Got na wela zarokê min hemû tulabê cam'e ne û em li Ewropa ne niha û dixwênin û niza çawa wina. Min got ha te zarokê alemê dişiyand bes te yek ji ê xwe neşiyand wina. Kadortiya te bû 40 vê derê cem min ka min ra. Min got carê çirokê wilo ji cem min nebêje wina te re ez gelekî têşênim. Û belkî di weşanê de jî bê niha. Elqa min nexweş e. Ez heqîqeten ji we re dibêjim wana ji ber ku di musaweme di mesailê welatparêziyê de û di fikir de nayê kirin bi min re. Min re nayê kirin. Fetqureyî te pê nav 10-15 zilama tu rûniştî û te xwe wilo pehn kiriye û ez berê kadrokî mezin bûm. Min got ser çava û ya min gundek nehiştiye ji Rojava heta bi Efrînê û ez çûm û dihatim û min karê partiyê dikir û min bi dehê xorta şiyanda. Min got ê de her ser çava wana bes zarokê te çend in? Wela pênc kurê min in çar keçê min in tiştine wilo yanî te fêm kir ji min re wana. Min got baş e gelekî yek ji wana kê çûwe serê çiyê zarokê te? Emrê wan çiqas in ewilî? Got wela camia de ev na dixtor e û êdî niza muhendis e û ya dî tirkê keça min niha ketiye ekonomî niza çê û keza û ew na û ke. Min got gelekî baş e saet xweş terbiyeteke gelekî baş e bes kes ji zarokê te çû serê çiyê bi îtîbar niha hemû zêdeyî seyî ne jî sar salî ne. Got na wela kes ji zarokê min neçûwe serê çiyê wana. Min got nexwe çima tu wilo tu tu wilo rast rûniştî û tu xwe her diştexilî. Min got xwe her rûne bes rast biştexile. Ew karê hemû kî te kiriye wana te zarokê xelkê wana kê heqê wî firingeke û te yekî xwe neşiyandîbî. Û li vê derê ne behsa ez fikir dikim wana kê çima kirî wana ji ber ku te narastî. Ku te rast bana weke te ku zarokê alemekê te qane dikirin û te fikir dida wa û te dixiste serê wana ku herina serê çiye gereke tu faşî te nikarîbû zarokê xwe qane kî. Wexta ez nikaribim zarokeke xwe qane bikim, ez karim zarokê xelkê qane bikim bes. Bifikirê. Hêjaya çi? Fe evin islahî. Evin ê ku islahiyê niha ku derketinî li hemû cihî û ser pişta vê rêxistina hana ke û partiya hana xwe bilind dikin. Ji bo hûn zanibin. Û gelek ji wan kê li vir li Ewropa hene û niha ketine û keza. Hinek hene islahî ketine qenaetekê de dizanê çilo ye û qenaetê wan e. Ino pkk xilas û sîlahê xwe danî û keza wewna û ev rêxistina hene kê wê xilas bê û ka em tiştekî bikin ku em. Qurban Evdo Çavreş xêratî. Ka em ê tiştekî kin ku em bibine bedîlê PKK. Kuro hûn gelekî tazî ne. Hûn gelekî bê aqil in. Wewna heta hevalê vê rêxistina hane ha. Hevalê vê rêxistina hane. Ka wê bine bedîl jê re wê partiya çêkin û wê ew ê bine serekiyê Kurda di Ewropa de. Tedî Ewropa gelek pere tê de hene û feyde tê de heye gelek jî wena. PKK ji ku derket? Ji Ewropa derket ala fikre ji bo hûn zanibin. Milyaratê dolarata deam jê re diçû bi fikrê re ji miletê Kurd ê di Ewropa de. Heqîqet jî wilo ye. Fetfikirin wê bine bedîl. Niha ew kî, ew hineke ji vayê dîtirkê mît ketine meselê de xetê de wewna û bi hevdû re arîkariya dikin û îctîmaa dikin û bi hevdû re dirûnin ji bo ku bibine bedîlê PKK di Ewropa de. Mêzêne eqlê wayî çilo tê fikirin. Çi rengî difikirin yanî. Yanî gelek hene li Ewropa niha karê islahiya wana de ketine meselê de û bi hineke bi ji vayê dî jî re. Bi vayê dî beriyan ha dijî wê bûn û keza û nedigihane hevdû ti carî niha gihane hevdû. Çilo gihane hevdû? Ji bo firsetê îstiglal bikin û bêjê te PKK va sîlahê xwe dideyne û pile PKK wê xwe tune ke û ji xêra wê keza wana ka em ê partiyekê çêkin û nîvo nîvo wê em ê kevê ca em ê bi navê çi derkevin wê ca em ê bi navê qewmiya derkevin û wê bê elesas ino va PKK feşilî بأخوة الشعوب و PKK feşilî بالأمة الديمقراطية vêca wê niha xwe bi rengekî Kurd û Kurdistanî wê derxin ala esas û ji bo milet bêhtir nêzîkî wana kê bê. Xeşîm in. Gelekî xeşîm in. Careke dîtir kê ez dibêjim ez ê çime vî aliyê dî. Wexta tu bixwazî xwe pêşxê ser pişta xeyrî xwe xwe pêş nexe. Wexta tu bixwazî xwe pêşxê ser pişta xeyrî xwe pêş nexe. Yanî mîsal ez didime we teban ez neyê va tişta me bes mîsal. Ku niha ez bixwazim ke Selaheddîn partiyekê çêkim Ez ez kanûbar ez nabê Selaheddîn Aslan vî navê rihê min jê diçe navê min ê heqîqî ez ê nêzîk guharim jî. Ku ez bixwazim partiyekê çêkim ê min fikirê min wilo ye ha. Ez naçim hicûmî partiyê Kurdayê Tirkê nakim. Ez hicûmî Berzaniya nakim, ez hicûmî Apûçiya nakim, ez hicûmî kesekî nakim. Ez ê fikrê xwe bi xwe terh kim, meşrûê xwe û fikrê xwe wewna. Rêz û îhtîram ji fikrê Serok Abdullah Ocalan re, rêz û îhtîram ji rêbaza Mela Mustefa re, rêz û îhtîram ji Yekîtî Niştîmanî Kurdistan re, bes min meşrûekî fikrî heye, ferqe ji û cida ye ji wana, bê ku ez wanekê reş kim ez ê xwe terh kim pêşiya miletê Kurd. Û wexta miletê Kurd li vê derê qane bibê bi fikrê min wewna wê gelek tevlî min bin. Bes wexta ku ez hicûmî Apûçiya bikim kê tevlî min bê? Ew Barzaniyê ê ku xwe hesêb dike hêşayê Barzanî teban ê ku xwe hesêb dike ser riya Barzanî û mêjîgenî ez ê çi ji wî zibalê kim ku tevlî min bibê? An ku ez bavêjima aliyê Barzanî meselan wê kî tevlî min bê? Apûçê mêjîgenî ê ku hevqas toz ser serê wî ji sala notî û heta niha ji sendoqa xwe derneketiye. Ew ê tevlî min bê ez ê çi ji wî kerî kim? Bes sual e. Ema wexta ku ez werim meşrûekî terh kim û meşrûekî fikrî û qane û mezin bibê û eleqê min ji kesekî nîne kî yê tevlî te bê? Wê nuxbê tevlî te bê, ê bi aqil wê tevlî te bin. Ê museqef wê tevlî te bin. Ê ku qane bûne bi fikrê te, ne qane bûne bi nakokiyê te. Û min ev nekire nemûneyê min ne partiya çê dikim û ne şixulê min va meselê wilo jî heye ji ber ku ê min karê min şiklekî dîtir kê ye û di asteke dîtir ye bes wilo yanî ka fikir ez ji we re dibêjim. Feth heyata xwe de kes nane cihê ku ser pişta fikrekî dîtir kê bixwazê xwe derxê. Yanî ez ê niha xwe kime feylesûf û keza û ew na û ez feylesûf im ala fikra ji bo hûn zanibin. Bes ez ê çi kim ez ê dev avêjime feylesûfekî dîtir kê weke Serok Abdullah Ocalan û ez ê bê ne baş bû wela fikra wî xelet bû werin va fikra me baştir e ji wê na ew na. Wexta tu xwedî fikir bê fikra xwe terh bike bê ku tu nîqaşa fikra xeyra xwe bikî. Feydê jê bike. Na wela ez gelekî feydê ji fikrê wî dikim û gelek nuqat hene mumkin e ez bibim û gelek nuqat hene ê ku ez ne muqteni'im pê ne daî heta ez terh jî bikim. مبين لك نية تسوي انقلاب. طبعا وكي كركي وقت اللايف ده بيوانا ولو فهم بك مشكلة. ما أنا دائما أشد بيجم از مسؤولية قوتني خوما، بس از مسؤولية عقلية تما كنت شلو فهم بك. وانا ولو يا إيه؟ از دائما مسؤولية قوتني خوما كو از شد بيجم وانا، بس والله از نما مسؤولية عقلية مجبرك وعقلية هاي ولو بي وهاي هفقاس بي وهاي هفقاس جيبي. فمشكلة يعني تفهم كرجمن فاز مسؤولية شلو فهم بك. ونافع كريا غدار بيزنا دائما صفة ناف دائما دليل واونا. إنا في خب ذكي معناته عقل جاي كيما. وإنا في كريا غدار صفة برية. تفهم كرجويك وحمو كسوك ويا غدارة. لازم يقدر كفدنيفي وشان دا خطازيكي وبجماعات أسكرم. دائما ولو يا تفهم كرجمت نافي وشاني. هنا الفيدري معناه كر بمعنى فكريجي أزدبمها. بمعنى فكريجي. چقدر تشتغلي إلا يك خود نيفي غرفة دا طازيكي وخدين بكي بيشيا خلكي حموكي خب فضحيني. دائما أفناولو هاي يك. وأوجج مرض بين نمونة ودبي مسألة كفكريكو أزويناكي بقرم فيجا أزويج بك مع عبرج غيري ويرج. وجارك كثير كي جوارد بيجم أس وفي نقطة خوشك فهم بكن. وخصوصا إصلاحية طرماش إيه لأوروبا وغيري وغيري. ترى أس نشر شخصك يتكم. ترى أس بقواتم قلكي وأس شر شخصي بكم ودوجه حمو إنساني دجيب سكنم. بس هدفها من نا أشخاص. أس شر فكر دكم. ووقتات بي إصلاحي أس شر فكري إصلاحياتك. ونشر شخصي بهنا كارك كشخص متقصد أس بي أونا. وأس قلكي مصطرم كو أس سري خو بخمس سري هنا كشخص ده. تفهم كرجمن؟ أس سري خد خمس سري فكرة ده بس. وإيكو تشتك دويدة هبي ويبيشيني ويجا مشكلة أنا مشكلة منها. جبركو أز دارك الحمود جيت حركينم. فوقتها داركي تبترى إيشا مشكلات هنا مشكلة منها. دبيت الخوفة قري. دبيت خشك جي الخوفة قري وطريا خو راست بكي نتوليت بيت شمات دارك تحركيني. فهم كرجمن. از دارك حموكا تحركيني بدون قوي افدو تخم. وإيكو ولوروني ويبي والله أصلا أصلحي الحمد لله ما لا خدي أفا خدي قلتني في إنساني هنا كي نسر منه هنا. بس يقولوا أو دراوي بيشي أن هاو دراوي بيشي وهنا نو نبيتش ما في نام إيش عنده وهنا الخوفة قرا. جبر عطل بشتا تدي نجم هنا. فتلخو فقرا بي والله فعلا اسكتمك وار كده از غلط مو فكريا كازي فقرم وريا خراستكم و في قوتني فينا كي دوري خوكم. افيا مهمة. نتوري شري مبكي وكذا وأنا جبر كنت تخلصي تبكي وأنا كي بهتر كفي. حقيقة أنا جوارد بيجم. ايكو وري كشخصي. بو شري مبكي وأنا كي ترى قال لك شيء. وهيك قال لك سري بيرال ناف سري كفي. ف وقتات خو قالك زكي تبيني وأنا عاد بيج متى بكا. بكا دي جيمن. وقتات بعقل بي خدوركا وريا خراستكا وبكفريا نتويا خدا وريا فكرة خدا يا تتبرى صوت خواري جهتك قالك مصنع هي هياش وجهه هر كسي هيا وجهه هر كسكي دفيري خصنا هناك دهايا وطبيعي يجبركو ريخستنا يعرفوا شيء تانية. حقيقة أنا جوار بيجم نهار ريخستناكو موجود وياكل بتايبة الروج أواجي تشيبوين يعرفوا شيء. همو کسی تێدا کار کرد و وحنها موظفن وبلكي نا ابوچی جيبن وقالك اجي زاروكي خوشيدان ودبر روج افادش شهيد كتن دبر في خصنا هناك يا حالي. في حمو كسي حتى ابوچي كودر كبي والله يا منا ونازي چاوي درخم. اف يا ملطي كرده دروج افادا وحمو جي شريكي وينانا. يا دوا ناكوكية مثلا والله أنا كسي أو جد كفن ما زينا هذا جوالي أبوشي عربي بيجمعونا. وقتا قيادات تا دچن بمؤتمري أنا كسيعان بروجبونا وينا كبريا دروجا درون ودرت كفن وكذا ونا وديار دكنش دنيا حمويرة. Em yekin wewna ti çi gûyî nehatin Ewropa wewna ti 24 saeta bavêjê partiyê Kurda. Sual di vir de ye. Wa sefheke nû bi hevdû re vekir. Ew hur in. Ku tu birayê xwe qebûl nekî çiqas xeletî jî kiribin beriya niha û tu wî efû nekî û tu wî nekî ê nefsa gotina me gotî beriya niha. Ino tu wî qebûl bikî û careke dîtir kî û tu wî perwerde bikî û tu wî vegerînê riya netewiyê çiqas xeletî jî bikirin te re tiştekî gelekî mezin e ha ji bo hûn zanibin û ev fikrê Serok Abdullah Ocalan bi xwe ye jî. Ev fikrê wî ye. Fikrê Serok Abdullah Ocalan ne ser bes hevalê wî tenê ye û partiya wî ye. Na, we şaş fêm kiriye. Fikrê Serok Abdullah Ocalan ser hemû kesî tê tebqandin heta welew ne hevalê te jî bê. Bes ne dijminê te ye, birayê te ye. Bexna noqatna gelek gelek muhim in. Û ev çîkê ku hûn di weşana divekin û 24 saeta û ala sas ti dibê mehwer li kewn cem te ye û Kurd 80 milyon di weşana te ne Wêl teremaşo sermezûno guhdar kê û ev ê bê ene kesê rast e û êdî wê bê na apûçî ne rast in. Tesîr, tesîr muhim e. Ku wexta tesîr nebî li cihekê ku tu derdikevî ku tu weşanê dibêjê tu tesîr li vê dewletê dikê, tu tesîr li erdê dikê, tu tesîr li fikrê hevalê xwe dikê, tu tesîr li kesê we nakê ji bo çi ez ê vekim. Ê heqê min çi ye? Mana tu ez bûme sera min bi sera hemû vayê sermezinî ku weşana divekin û 24 saeta û bes ji xwe re heft heştek eliqandine bi gêstê ve û li ji xwe re wê nîqaşa kin wana. Bûme weke wana. Çi feyda min heye ji wilo re? Ne lazim e. Ê min ê min ser xwe dibêjim. Û madam Partiyê Kurda gihane hevdu û nakokiyê xwe yê kevn ji bîra bikin û ewna bi got rûne. Û tiştê kevn vêce nema derxe ser weşana û nîqaşa wê bike û sala filan çi filan tişt çêbû sala filan tişt ew bi hevdu re rûniştin ji bîra kirin. Fa ê te çima tê gû tev li hevdu dixê ji ber ku tu çiqasî gû li hevdu xê bêhn bêhtir derdikevî. Bes bêhn ne bêhna wê derdikevî bêhna te derdikevî. Ji bo dizanibî. Miletê Kurd niha hemû yek e. Li başûr, li bakur, li hemûyî. Hemû jî bûye yek ha. Û gihaye qenaetekê ez bi rastî ji we re dibêjim. Û gihaye qenaetekê miletê Kurd yanî elel eqel em ê niha bên Rojava û li başûrê Kurdistanê gihaye qenaetekê ino em pişta hevdû ne û em yek in û ferq û cidayî di neqebêna me de nîne. Û bakur jî bi milyona jî bakur ev tiştê hene. Were dîtin we beriya çend roja çend ewqas meşê ku li li Amedê çêbûn û li wa cihê dîtirkê jî çêbûn belkî heya we jî nîne hûn mutabiê nakin ew ne. Wexta miletê me li Amedê derdikeve hemû û dibê em hemû rojava ne. Miletê me li başûr her wiha. Partiyê me û serokmedarê partiya wan ke hemû li vir û vî alî hemû bi hevdu re dirûnin û dibê em yek in. Yekî weke Berêz Nêçîrvan Barzanî derdikeve û dibê Sûrî bê la merkezî ye ku Kurd heqê xwe jî bistênin û nebê federalî û ewna ku ti carî nabê ewna. Wekî weke Kak Mesûd ke eskerî wexta dibêjê dibê di vî umrê ha nakê de ku ku roj ava tiştek çêbibê ez ê dime pêşiya pêşmerga berî hemû wa. Ku cênêralê me berî ku ey îtîfaq çê dibê bi tirka û keza û ewna kê re dibê virr diçê Hewlêrê Kak Mesûd re dirûnê bi xê bi bi Kak Bafil Talebanî jî ji bo em wî jî em ji bîra nekin navî wî bi wan re dirûnê û keza û ewna û dibê em ê wilo kin em ê wilo kin û tê careke tirkê guftûgo bi tirka û bi amerîkiya wana kê re dikê. Îzen em kurd hemû li mesleheta hevdû digerin. Weke ew li başûr dimeyzênin ter wilo rojava jî dimeyzênin. Beşekî Kurdistanê û dilê wan jî serê tê şê. Û wir dilê me jî ser başûr gelekî tê şê. Wexta tiştek li Kerkûkê çêbibê an li cihekî dî rojhilat çêbibê an li bakur jî çêbibê dilê me hemû ka tê şê. Tê bîra we beriya çend salekê ew ehdasê Cizîrê û Nisêbînê û û Amedê nêzîkî wênakê li Sirtê wanakê çêbû. Em nederketine kolana em hemû li vê derê û em ketine muzaharata de û me alê wanakê radikirin û 24 saeta belkî ez dibêjim belkî mesela zêdeyî sê meha jî bû her ro em li kolana bûn. Her ro her ro her ro her ro. Min ji bîra nekiriye winakî. Heta sê Cizîrê çêbûnî, li Sirtê çêbûn, li Nisêbînê çêbûn. Em hemû pê têşan. wexta karîsata Kerkûkê xwe behsa Efrînê nekin. Di Efrînê de hê berî çete hicûm bikin ewna mena fitrekê di hîsarê de mane wilo ye. Û Xwedê hinek heval nema hebûn li wê derê wena digot ehlê me feqîra tiştek cem wana kê nemaye ji xêra hejî ra pê vedixwin. Ez yek ji wa bûm li min şin û hemû kes min nas dike bi serê bi sûretê xwe bi navê xwe dikim her ro em li muzahara bûn ji bo Efrînê wî wextî hêdê wextê Hisarê de berî ku çete werinê de ha. Û va hevalê rêxistinê hemû jî hene û hevalê me yê giştî jî hene ê Bakur û ewna kî hemû min nas dikin li Miyûnix li bajarê Miyûnix. Xwedê me dev şixulê xwe diberda û em li kolana bûn. Û me muzaharat kirin û ewna. Xwedê ehdasê her wiha ê ku li Şingalê jî çêbûn birayê me Êzidî hemû jî min nas dikin û zanin û ewna. Û em derdiketin pêşiya hemû kesî ji bo ehdasê Şingalê jî Xwedê em ji kolana nevegerihan. Bi çi bana me bi alîkarî da hevdû me ci muzahara çêdikirin em bi hevdû re derdiketin û ewna ji roja roj de jî hemû kes min nas dike vî tiştiyana. Yanî ferq û cidayî di neqibêna her parçeyekî Kurdistanê de nîne. Li ku derê êşek çêbibe em hemû pê têşin û li ku derê kêfek çêbibe em hemû li ber direqisin. Ji bo hûn zanibin. Evna bixine serê xwe de. Û divê em ji va mesela nakokiyê ka partî û ma partî û şiklê hanakê hemûkî derkevin nîhayî. Heqîqet jî û çi xeletî jî çêbûn beriya na wela filan kes hicûmî filan kes û hinek ji vanakî kuştina wina min karin ji bîra bikine birayê hevdû ne. Û va siyasetmedarê me yî herî mezin va tişta wanakê sefha wênakê diguherine û nav vêce evê qilêş û gemarê ku derdikevine ser weşana û derdikevine li civîna û keza wanakê xwe pê serê jiyan dikin ji ber bê nakokî nikarin bijîn. Fikrê wa ev a, fikrê islahiya wan a. Dijî wana kî bisekinin, wana kî bidine alî û wextê we xilas. Ev mesela nakokiya û deqebêna partiya wana kî de xilas na. Miletê Kurd hemû yek a, heqîqeten ez ji we re dibêjim. Û bi Xwedê ji bo hûn zanibin ti hel li Bakur çênabî ku destê Başûr tê de nebî. Û ti hel li Başûr jî çênabê ku destê Bakur û destê Rojava jî tê de nebî. Û ti hel li Rojava jî çênabê ku destê Bakur û Başûr û Rojhilat jî tê de nebê. Belkî tesîra Rojhilat piçikekî kêmtir bê û keza welat ji ber ku wetayê partiyê me li wê derê haliyen ew xwe bilahane û wed'ê wana kê yanî di merhelekê de ye ew xwe hazirîna gelek tiştê mezin dikin li Rojhilat. Bes em lê dimeyzênin niha li bakur û li başûr bêhtir ew destê wanekê di rojava de heye û gelekî jî alîkarî tê kirin ji alî nava heta welaw veşartî bê. Her wiha di başûr de jî bê bakur başûr ne tiştek e û rojava jî ne tiştek e ji bo hûn zanibin û bakur jî bê her du baskê xwe rojava û başûr nikarî bifirî. Baskê wê ne di baskê wê hene. Ji ber ku nefesa Kurdê Bakur li dinyayê musteqbel wê bê Rojava bi taybet jî û Başûr jî ji aliyekî dî ve jî. Beriya niha jî min gelek cara ji we re digot, min gote wa mifta Kurdistana mezin Rojava ye û heqîqet ev e. Xwedê Kurdê me yî Bakur bi me re nesekinin. Kurdê me yî Başûr jî bi me re nesekinin û ew na ne Kurdê Rojava wê xisirin na hûn ê xisirin. Hê bêhtir yê bixisirê hûn in. Heqîqet jî. Û gihane vê qenaetê ha ji bo hûn zanibin. Taban Kurdê me yî Bakur bil esas gelekî bi me re sekinîn û keza û na ne ino ez behsa ez bi şekil am dikim yanî. Kurdê me yî Başûr jî gelekî bi me re sekinîn ha. Bes niha ev merhalekê de ku ew bi me re bi rastî û ji dil û bi can bi me re nesekinin ku Rojava çû ê ne Rojava diçe hûn diçin berî Rojava jî ji bo hûn zanibin.